Helo, Casia William ydw i, a dyma fy llyfr newydd sboni i blant, nofel o'r enw Sŵ Sara Mai. Dych chi'n gallu gweld y clawr? A dwi am ddarllen y bennod gyntaf i chi gael blas ar y stori. Stumog jiraff a lot o law. Mae gan jiraff fwy nag un stumog, a deud y gwir mae gan jiraff 4 stumog. Mae'r holl stumogau ychwanegol yn helpu'r jiraff i dreulio ei fwyd yn well gan ei fod yn fita trwy'r dydd bob dydd. Wrth wylio Seb yn agor i bedwerydd paced o greision Cawsan Ionyn, dwi'n dechrau ama fod o'n hanner jiraff. Os fyswn i'n cael bod yn anifel, unrhyw anifel, llewes faswn i. Dwi wedi meddwl dipyn am hyn. Mae llewod yn byw mewn gwelldiroedd mawr eang, neu ar diroedd glas safana, digon o le i redeg a chwarae ac yn adlu'n rhydd. Swnio well am bod yn styc mewn ysgol, dydy? Ac mae pawb yn meddwl mae llew sy'n arwain haid o lewod, ond y llewes sy'n gwneud y gwaith go iawn o fynd allan i hela i fwydo'r teulu. Dwi'n gwybod lot am anifeiliaid. Mae mam yn deud bod gennau gysylltiad arbennig efo nhw. Sara dwi gyda llaw, Sara Mai. Mae gan mam gymaint o straeon amdana i'n fach yn gwneud pethau doniol, fel trio plymio mewn i'r pwll nofio efo'r pengwiniaid, a dringo i bawn coed mwyn cael sgwrs efo'r wiwerod. Ond fy hoff stori ydy'r un amdana fi a'r Mir Gathod. Mae'n debyg mod i'n dipyn o fadam pan o'n i'n hogan fach. Mae dad yn deud mod i dal yn fadam rwan. Beth bynnag, pan oeddwn i'n 5 oed, mae'n debyg bod dad wedi cyrraedd adra i waith un diwrnod, a'r peth cyntaf welodd o oedd fi yn bwydo y pandas cochion. Dyma fo'n brysio draw i ddeithau mod i ddim yn fod i fwydo'r anifeiliaid heb help mam neu James, a dyna pryd sylweddolodd o be o'n i'n rhoi iddyn nhw. Siocled lint. Y siocled lint oedd dad di gael yn anreg pen blwydd, ac roedd bob un wedi mynd. Oedd y bocs yn wag. Yn amlwg do dad ddim yn hapus ac eisi row nes mod i'n tincian. Ar ôl i dad deud y drefn wrtha i mor ofnadwy, dyma fi'n rhedeg i ffwr. Fi o pawb yn chwilio amdana fi am oria ac oria, ond oedd dim golwg ohona i'n unman. Roedden nhw bron iawn a ffonio'r heddlu pan daeth teulu oedd wedi dod i'r sŵ am y diwrnod, deud wrth mam a dad bod nhw wedi ffeindio hogan fach yn cysgu'n sownd yng nghanol y Mir Gathod. Dwi wrth fy modd efo'r stori yna. Mae wedi bwrw glaw trwy dydd heddiw, a wan dwi'n styc yn y tŷ fo Seb. Dwi byth yn aros yn y tŷ ar ôl dod adra o'r ysgol fel arfer. Dwi'n methu aros i gyrraedd adra mwyn cael rhedeg allan i ddeu helo wrth fy holl ffrindiau a holi sydd diwrnod maen nhw wedi gael ac i gwyno am yn wrnod i. Anifeiliaid ydy'r ffrindiau gorau gall unrhyw un ei cael. Maen nhw'n gwrando ar eich stori chi heb dorri ar draws. Ac ar ôl chi offant, dyn nhw ddim yn beirniadu nac yn gweld bai, nac yn ochri efo'r person arall yn y stori. Maen nhw'n gwybod pethau heb i chi ddeud hefyd. Ar ôl un diwrnod, hyd yn oed yn fwy afiach nag arfer yn yr ysgol yn ddiweddar, eisiau'n syth i gaban y Mir Gathod. Mae'n gynnes ac yn glud yno, ac yn bell o bob man, felly does neb yn gallu clywed chi'n crio. Mae'r Mir Gathod yn ciwt iawn, cotia ffwr cynnes, wyneba bach brown a llygaid mawr. Maen nhw'n byw gyda'i gilydd mewn un criw mawr ac mae pawb yn edrych ar ôl ei gilydd. Do'n i ddim yn crio diwrnod hwnnw chwaith, dim ond yn ista'n dawel, yn meddwl am yr holl bethau cas o Leila di ddeud amser chwarae, ac yn trio penderfynu os oedden nhw'n wir. Heb i mi sylwi, roedd y Mir Gathod wedi dod i ista efo fi. Roedd un wedi cwtio ar ynglyn ac ambell un yn gorau wrth fy nhraed fel slipas cynnas meddal. Roedden nhw'n gwybod mod i'n drist. Roedd llygaid mawr caredig yn edrych arnai, a blew bach meddal yn cosi fy llaw. A chyn pen dim ro'n i'n chwerthin yn braf ac wedi anghofio popeth am eiriau cas, wrth rwlio a chwarae efo fy ffrindiau bach blewog.
Ges i row gan dat ar ôl mynd i'r tŷ am swper am fod gwair dros fy ngwisg ysgol i gyd a dim ond dydd llun oedd hi. Mae jumpers dad wastad yn lan. Ond tu ôl i dad, dyma mam yn rhoi wink slei i mi. Felly doedd dim ots gynnau am y row. Mae dad a mam mor wahanol. Mae nhw fel mwydyn a morfil. Y gwahaniaeth mwyaf ydy bod dad yn wyn a mam yn ddu. Mae mam di byw yng Nghymru erioed, ond roedd ei rhieni hi yn dod o Ghana o wreiddiol. Gwlad yng ngorllewin Affrica ydy Ghana. Dim gwlad ydy Affrica gyda llaw, ond cyfandir, continent. Mae gymaint o blant yn dosbarth ni yn meddwl bod Affrica yn wlad. A maen nhw'n meddwl bod nhw mor glyfar hefyd, ond tydyn nhw'n hyd yn oed yn gwybod hynna. Ia, felly mae mam a dad yn edrach wahanol iawn i gilydd, ond maen nhw wahanol mewn lot o ffyrdd eraill hefyd. Mae dad yn gwisgo crys a thei i fynd i waith. Mae mam yn gwisgo hen drowsus tyllog, Wellingtons a chot fawr sy'n drewi fel pŵ eliffant. Mae dad yn cario papura gwaith pwysig mewn bag lledar brown smart. Mae mam yn gwthio berfa llawn mwt o gwmpas y sŵ, neu'n cario bwcedi o bysgod llithrig i'r morloi. Dwi'n meddwl mod i'n debygach i mam na dad. Mae'n nghroi ni'n frown tywyll, rwla rhwng lliw croen mam a lliw croen dad. Mae pawb arall yn yn ysgol ni'n wyn. Ysgol fach iawn ydy hi. Mae well gen i wisgo dillad bler sy'n ogleuo fel pŵ eliffant na dillad smart anghyffyrddus. A mae well gen i llnau lloc y sebras na neu gwaith cartra. Sgyn ti'n byd gwell i wneud na syllu ar y glaws ar y mai? Seb yn gwylio Match of the Day ar ei fol o flaen teledu. Mi fasa Seb yn gwylio hen benodau o Match of the Day trwy'r dydd os oes fo'n cael. Na, goes, actually. Allai ddim mynd allan at yr anifeiliaid yn y glaw yma, a dwi ddim eisiau gwylio Match of the Day. Ti eisiau mynd am dro i'r gegin ein ôl rhywbeth i fi fita ta? Rhoi 20p i chdi. Giraff, dwi'n deitha chi. Dwi'n cysidro'r peth ac yn nodio ac mae Seb yn flicio'r darn arian atai. Dwi angen help bob ceiniog fedrai i brynu'r llyfr diweddara yng nghyfres Malu'r Milfeddyg. Dwi'n agor a chau cypyrdda'r gegin. Oren, mi wneith hwn y tro. Dydw i a Seb ddim yn ffrindiau trwy'r amser, ond mi oedd rhywbeth yn braf am ei galon yr ysgol efo fi. Fod yn hoff o ddangos ei hun, yn eistedd yn y canol ar sedd gefn y bws ac yn canu caneuon pêl-droed ac yn cael cariad gwahanol bob 2 funud. Oedd hi'n braf gwybod fod o yno. Doedd neb yn ddigon dewr na digon gwirion i bigo ar chwaer fach Seb. Ond es i Seb fynd i'r ysgol fawr, mae bob dim di newid. Oren? Bwyd o'n i isio? Dwi'n gwenu ac yn gafel yn saff yn fy 20 ceiniog. Paid â bod mor aniolchgar. Mi fysa giraff wrth i fod efo oren.